लाइ सिथों जोंनि बुबा गोरानि इमान दिनि मोखां सिथों जोंनि बुबा sini joto orok pai sok pajak media rokno puljano जों दिनै sini pai district ni engai Barat juga di Pramota pai di WFC singkai nuajak Esa kotor pai greni dinis sini joto ramsagat ni andaro Greater Tripura ni movement atoi pai greni nuajak nai ei sengkabo hangnani sikang orok kuthum laijak sini joto lukurok norok nugui manana orok bike rok tabuk seng joto jomanglai tongo teruk seng thangni bagai seng ayo joto lukurok sengno je hamjagai ubagrani naharna hamjagai logiri kangai rok norok nugui manana dinini sini bike dieni no tei angwan suko pujuk layo buskangni nahar mungo joto Tripura sarok no Greater Tripura no hamjagai khatum haja ngai tangna hanai Bobo area na tu kini bike rally khaljak Sinmo hangkai Kuai Ramchandragat sing joto tini ST constituency tongmani joto area won sang bike rally khaljak nai o jaga sabun nograi motam ngani abuk to sing nograi ro khobor jatna central bodino sabo pai sokpani clear sing pansugya ko abuk nasinglai tongo abuni yakno saiman busuk bo jaga no bo jaga na bike rally paina se baijal bari school mat ni hoite seng saunai joto Ramchandragat constituency duri boy pai man yagla hanya hai oron pai sok pai pinai sini pai tak sini target to jengna laika astoso bike jeng thanglainyani list manka tei aboni yaglo tei busuk bongno tato sasugui manya ko kuthum laidrup siko teruk pai tongo to hani khnabo sini je target di aboni sakao daran ang hingkai Kuai district YTF ni secretary ani bumke Desia Deparma ini mokhang sithung Jengno phalai janai ro dakti lo komoroi thang jengno thangai tangai ro tofani sirai manglang दिनै बुबा गोरानि मोखै बुबा गोरा आयौ लथों बुबा गोरा आयौ लथों बेटा ट्रिपलेन मारो नाय बेटा ट्रिपलेन मारो नाय आय के चोबा चले नाय आय के चोबा चले नाय दिप्रासा आयौ लथों दिप्रासा आयौ लथों Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai Hai ke coba chole nai Sobawo Sengbo subalai sina Buba gerani sobawo Sengbo subalai sina Dini buba gerani mekei Awo tak kelai situng Sini buba gerani iman Dini mekhang situng Sini buba gerani mekei Awo tak kelai situng Sini buba gerani iman Ini mekhang situng